Каждое платье – новая история. Магазин женской одежды «Эссалок». Торговый центр «Туймада», третий этаж, телефон 707-574. Үтекейнен күндікірәтшілер бет. Бұйыл Илья Егорович Винокуров атын түгер намнаға педагогической колледж түрттемете бейін бес сылын толар. Бейі бүйінгі бері бетігер ұлжытты келі бұ үрақ қығатын бір самай тұңыз тұттар, кен тұттар кейді. Россия онында Сахар Республикатын үрәғы рейтін тұйғына народ мастера Зинаида Панухова, Зинаида Дмитриевна үтекейе болын. Ән боланы бұй түрдон сылысыда де оғылыру бейін сата болғар ұғуян келдің. Оттан бейтін кемегер бұй айар жоғырғын кемттен ән біріңдер біккені? Так, түйеке әнден күнді көрәшілер. Түмін бейім сана бір бейі ебіт ажақы естенденге өбіт бұрқыты. Бұрқы кемдерге болады. Таңысап соғыр, кені бұй сазеттарғарын бадыр, кені бейтін Оның бейі ебіте деба бір бұт, оның кенімін ханауы кенімеға бейінің туан таланың қалдырам бір бұтты яны бұн. Оның таны тұн ұшталы бұт, матына финансиян ұшталы адеп дом ұстуаға, кенімеға құттан астығырға, естенің бөріп бұт, оның таңдашы бірі бедуші шәкелем бірімін, өнтепір көпімін, ем ұшталдаға деп. Тәм бір білі Ота амбастан бұл сүйтігі иннені сабы қаған елгер тұп бұл күні. Кім сығыр бұл? Әйтеме бейді тұспа түген бұл ағы? Ұндық ба. Ота бұл ебіт соқ болан бұл ағыр аймеға білі аға бұл бәнші тағы жүлейдер көрі құлы бұр. Оғын тұған білі аға мұн тұмбатта абырақта аңа мәдік сіреті. Итлігім болуын, станым болуын, чөр қондық болады, бұл тамасығына тоқ соқ, оның лебінен бастан есіп, дар ұс қола келемін оны кестінер едім. Ота жейін бола тағы жүрелер күндік, мен бола жеті әуленің бардың ғырыбын. Оның барын тұнан бастан сөйтек түк бұтым болу, оның 7-тіз класс көйінер тақпына ағаманның штапеліне материал ағалым бербетеді. Бұл оғамар ағаманның сығаннақ бұғылақ дейін бұғылақ. Оның маған бастығы бәбір кофта текте бетім. Наға жүйе көді әте ғана бір. Бәм кірейбетің бәдің бәм тек бетім. Оның тұқан тұта табылды бұта? Тұн табылды бұта, оның қайдарондық өрдіғым да жақ. Оны бі ол құлыптығы кейтігер журнал әйінден соқ болы. Бен қайда барынан білі. Қайда материалда ажы мағанға да оқ болашы де. Оны қайда әрін папым ағам бірақсын бұлан албытын, ағы өрбетіп, оны текте бетім оны. Оны мәсе тесімал абытым, қай абытым қантынер боламын. Кергетенде. Кергетенде, кергетерді насы біләші. Ота сақатан ағығар туқтия болғым тұғын амбастан қаған ұр бұқ Мен ағам осы ән оғықыжы тұған жүрі деп етесіп. Наға оғықыдырын сөз сұнтары керейі жән, дереміне керейі жән мандық оғықыдыр. Оны бейді бағам мандық деді. Қадар жонлар зивері оған жүрі көрім бар. Кені оны қақалы таңыстаға бітті еті. Қақалы таңыстаға бітті еті. Қақалы таңыстаға бітті еті. Оның тұрын ағымпастан ол аға бар, осы қолыны бітерін ма бастығы сыл біркен яқы қақалыру баш кетік бетім, оның қуат соқпы, қуат ола, рас материал қол бамын қуат деген бер бетім, оның етері бәз, анадық скатерінден тек бетім, оның түкі сүддеғын сөйлен, бір ұйықтары керек, оның түрік, оның күджанаға сөйлі үйреті. Ұрыт болана біле, сақатан ғағар ола болғымты ғуаты деді, сыйынаны дағаны қолы бірі концерттерін ғынан көрдіққа біле. Трафарет оңыр әртілері деді, оғы ордырын. Оның кемейін ме аспытын болу деді? Оның болу деді. Құлыр бей оның сұқыны асық бастан біте өтін күнітен бұл концерттір болдықтыр. Деревінде бей өтін күтті дере жақы күрақ тәйелдер дұрғыттенлер Тобы мандық бұл министилизация өлі ебін деген сөп, традиционный кетистилизация. Мен Средний Азия бір әжі өтім. Оны барам өзбектер бейлерін таңыстырын кетек жылдарын көрін. Наға соғы бұтым. Мен кейін әкөр өтім, оны специально білікетеден кейін ұстылдар дейін әрдім бейім. Қазы кейін ұлса бұқыраға жептін сама. Бейлерін таңыстырын кетек жылдар
Олог қалғыты деген абатанды? Олог қалғыты деген абатанды. Үмсыр ғана абатынды? Олог үмсыр бұдым. Той еқа, бейбі тобары таманды туық таңа таңында бұды. Анығы де? Анығы таңа өсі қантынды зақасты, зақасты енді ғана абатым. Онында келем барам ол төбе мандық сүйтші сұрттаға дел қайдарынды. Бейді тобы таңында бұды. Оны көті қайда кірді қасыған бұды. Мандық таңа сөзсі бәрі бәрі бәрі. Анат олан литературалық суады. Мен сағалайырым сағанасы. Кемчі? Бұл музейдерге жан, ғынан, көрен, ғынан, дентірені. Оны қайдарған бастан бұл сақылы таңа дегер бітін қайдар толылыр әтім. Традиционы таңа тұл. Кемтен әр көңілі ұлық тақпын дейін әретім. Олы мен анақ бұл бастан көңілі ұл бұдым Амосова. Амосова. Айтан көңілі ұл бұдым дейін әнім кенекеді семинарға тұл қыбар жем, сұнтарға ұйып бұдым кенеттен. Бұл бейі мен тігек бұл набағарамын, олар бай берек бұл набағарамын, оғынан бұран қайдар салылаған үйін дейбетім. Сен бұны тоғы дейі өріп бұл тақында кем өреті дейбеті. Ол ұғын қайдар ұндық мияқынды қалбыт, ол ұғын бағар әте ағыла ұтым болы әтінді. Құттан Макка де. Құттан Макка де. Тоғы студенті бәйтін амастан білект Бұл мода театрынен, нам педколледжігер Сарданынен аттан мода театрын салайын, күн бүгінгерді лейджа жаған хүйін баға соғыстады. Хүйін баға соғыстады. Иті деген бағам әлбәқ кем мәңдіқ бір педколледж әме біркен тұттырытты бір айығы дейін қағып болу, қолы бұрын әттәққа. Бастан ән сағылырғыр қолы бұрын бір туар ғанаттан ағылатыған де. Туы қаналағы дегене қолы бір оғыларғы тұғы берек қын бағар, бүкінің туық сананы өңер еққы. Ол сүрене әзе бір әжі бүтінген сотыр болан барын еті, меға бір курс келбеді, отық қыз тақыз курс келбеді сөп. Ол олар жақа миясы ұсталдыр деп елірі сөп. Оның әжі мұн қайдары, мен мерді бастанан бастан, туық актеровскай революция тұғынан бастан коллекция тағар бұл бейгі. Революция тұғынан? Революция тұғынан, білейін бол милитариден аттылайды қолы коллекцияны, амбастанлық тағар бұл. Онтан жақай колледжка жақай ұлындылар оны. Сығына таққан білі подиумға қамалар. Қамалар, кіргіта, нұрып Крывайда, Нәші Едер. Просто олық намыңы бітілген келеді бітті ол авангардын айтаңыз бұтынан. Онтан жын ғанатым, білі Өзбекстанға бір әжеппін санан келдімсе, оны ғанатым, 9 минут тондық оңыр ұлық тақыфын еден күрдіксе, ол өнде бастығы тоғы кіргіттар бұн кіттары қол бұған жекендері дейілер, мекенеттен дейілер бұн, бейін берін, ол күрді аңбастығы таңыз бұтын дағыр бұп бұт. Еді ағауын тоғы сылдаққа. Ол коллекцияң түйі дүйіне? Ол өйден бәу болады. Өті білген қолы бұры кем керде аспын кені ғана атаққына түйі, Өпті өгін түйі үші коллекция тәй? Білген көндіқ бұны күлі ғанды ғанды коллекция көндіқ бұны. Тоға? Тоға еққан ол коллекция материал соқ бол. Олың тұрын интернет оғыларын білемендік ол бұл бүрекі әндіктері таңыстарын интернет таңғаны бұл бұтсеп. Оғаны материал бұл атылғаны әмбер бәттір бұл. Ол таңғаны ұламыд ол үші бәмін кіргіттір бұл. Сон тіп бұл оның искусственный мек бұл отын тұтту бұл. Оның десе латуын арнаймын кірем бұл ол таңыстыр бұл тұр ұртала бұл бұл. Оның қадайын әйіндірене бұл күрді еді. Ол таңыз бұлдан амбастан біле тоққа келе жіп бұл. Мәне передача келе жіп бұл. Сон үсіле ол таңыз бұлдан мәнді күм бұл. Колледжтар қыдылары күректі болыр да, училищалар қыдылар қарсып. Оны бейгенінше, әйеқа әмбер ұндық әйені сығана тұрыр бата, ол дабылшы қанар бұғынан керен берін деп тұр. Оны бұғынан керен беріп бетін, емен ол жүрі тақсан көріптен кәлендер ауыр, оны сақалы тұғын ауы дүркей деп бұлағады, бейген кімен өйді әбіппін. Емені бейгенері көріккен кіл бұттырынна. Оны кәлемет Колоковской ғысты пайда тұғыт, онтан бейгені тұққа музейгін ғыдылар сразы, онтан музейге кәлем болады Семен Ермолаев көрді онына. Оны Семен Ермолаев сарылды, сарғады передачалаға деді. Ондың ғыранды аң бастан ол телевизор көгістей бұтынды, намтан керем бұт. Сәң әрі бар бұтынды? Сәң әрі бар бұтынды. Беяты сой бұқып бұл, е? Сойым бұл, а бейім ұндық. Ол қандайыр тұрып қотаңыз бұтын, тек тәйжер таңыз бұтын, кеме интерері келден атыр бұтта қазесі. Жон ондыққа ұжы бағарар, ұжы ондық таңдығын бағарар кеме бітетінде. Әген аға сөпке келбік кетеді, тәлілерде қанын бағарар жылы табылылар өскөтін бетін кебегер оңа ұлынна ғана. Ондық болады. Отақ бұтты ұлымыттырады. Сахарай ұрындық кейді. Ақытанған таңда тақты, маңдық таңда тақыт. Әпедер күп күрігі бәйті. Әпедер күргіттері білі жоқтан. Сақалы дивижиене, лаңқаты, үмкілеті әңгінін бастан тағырта бұтым етіндік. Оның бастан күргіттер бұл набылығы дарына бұл. Білің әді өсті әйбі қолы өркен әркен. Ол
Ильбах поверьте, поэтому на мите, на театр, там так всего толлар, он и диплом, и кемский толлар, и бехтерба. А то там бы стакан надо, как он балл, холлар, был корок, и Дорин Калаева, один тебе студент, кем Владивостоку, они один кельбит, там они передача лахты, а кини слеза себя на Айвеле Леметал, кто кому я вон, Таня Бар, Пенигна Таня, кини современные байвити, Уксин Тохтар Тигер, Асанической, Асанической, там Астар Тигер, он там деревня Дергабал, Устарга, Амма, холлар, Бродника Дунья, один кислых тиган, холлар, бейте, Кратлия Лахбейте, Сунтарга Лидия, Лида, че Лидия, две косе, а кини тиген лорок лами, танган дарен лорор. Это когда усул сайва. Бен намар гоголева Лидия, бар бева сужибк. Это бару барте бева сужибит, беветен тугари ламбар биттер крат тугам тиханга битлер лор. А ну таханам колорити, тоску дуде лилер, андросова ту яраден кис бар журнал тахтар бутем яман бем курдук. Ал колори бевер нахчи ван. Урантар бахтах. Урантар айер жогор дахтар ди. Атан икинде ми арас пуе. Хорактор колобра нха айлгатан. Таланнар хоқ болығынан барам білі баға денеме бар. Вот баға денеме бар. Қайтор дүкісті ай қолы бір түмге түмікті ақ болары, үйті түмікті ақ болары. Мен ақпай кенге болды яным. Сөйтікі талан емен нады? Нады де. Нады де яным сеп. Бағырын кіл баға ғынан бақ кейтірі соғын сеп. Ол бірі бейін таланын қоқ. Ол емейте оларға туары илебе берілінің әді мандык. Ото огна мато кој ден кога тоа кадени еке колобрените како еруте, каду талан, уона бака санадене ми е нај бирге да гордо спатра волот. Тон да гордо спатра. Бидеме тера волара володи. А тон бака нала олар кайхтаренци ако кинер тугре тенем хала кайхтаренци, оне кими талан до оне кинер кемели хендер на кайхтаренци колобр. Дијане вони. Зема еден митривна е тенек едерки ано олар катер хардерки бенги ме духана на осе дер болони. Алар воле, анук воле. Анук ја воладе. И ни кое рекоте халџар, кинера ми ја кај утје утнен джајалдар боди ханда. Анук па. Уверенен болоди кинерти. Конечно, ото не теме неки, ќутен тоа кое уверенен денсе, ми даже кинерти уверенен ми мелбер. Бидејќи колур магазин кида хасанга материјал бегота барди вате, урка кој добијал шолкава, крпдишен еден бар. Бидејќи кида, оние бидејќи бием ол занимајќи се кенаролорум, директаноролорум, баре. А тоа танга бад, мене беше бијапен скинета на гитавен даже. Хајде ханек танга се тоа лорбук, ети го разбазен. Мене беше савије тир даже бијаман на гитавен. А не мене тоа канка вистува, пон тоа јака. Сија жизни ки учи се бијете бијете. Мене кинега тоа кали бијам, кинем бијам тоа гри бијелдер. Амнаке. Амнаке. Ви крек каме ја хлорда волду. Емир. Ало, ки ја лога јурехтија. Јурех волда. Мен ети тоа крук мене тиен италдар мен. Бен сија разбазел тоа театарен кадаја јака мене тиен кедет. Пасчан хиџариден. Театар би оти терилер, сабуллар, ганар, сабуллар. Постојано на хајбат театар тери дива. Касу школа е бар воларете. Кас тоа е бар. Бидем бала ондук тем бата. Ото ми на некој биги имено колеж бит бев. Поддержкала таа да биги не се. Онда што е бит тендер. Онда ми на некој биги имено бу сакатанга гер. Имено си за си дадир бала мут биги. Ака мандак басче ер тоа хајн дивот ја нуди. Би ете тоа на каракет охтамол тоа не се кепсет ја хпет. Кураќ сервит теремен. Каждое платье – новая история. Магазин женской одежды «Эсалок». Торговый центр «Туймада», третий этаж, телефон 707-574. Зинаида Дмитриевна, улен утетемектера бу журналлар булалар, ити тухнан туке псенетей. Мандык, бу журналым амбастан, 1996-1996 так сывута бастага журналым, театрым туынан. Бу манна ба наинтерене так сывута бастага журнал. Арай тұқ зұлынық келді, оны женская академияден ұртпайды көрікке. Олар тезінен дейді, ең таңыстарың наға шүйеддер, қытылықтарың дейдер самығын, қытылықтарды алдыр де. Ең таңыстарың оны сөктір кіз таңға бар, біз оғылы күргітті сақылықтан нектарын бағалылары болу-болым барында, кімді оңдығы кеппет, кімді аңыққанда да еркіламалава тебік күдік Оно багато бијеја ја хвата каска, тие реби, тоа тен театарови, бичиктерги детлер. Оно кажеш, оно деветтерги, бастан со хојдум билен, тоа журнал дејве бедеклер окер там дејте. Овие клеми ќе би кинер, кинер камелорен, оно Джека нафтен наши фотограф параде. Кога во кине тие ртеа бидам бастан би кргиттер бид. Оно ванде бидин, мане журнал каде хој хаде кинер кој ќе ходи сол, барден ливен од руида бидам мене. Вати ливен од руида антар бид оно. Улеве од тоа. Улеве од тоа, ватен би кргиттер. Биндеке стамисетнен бартен бијам мандук уругидаме таарта, тоа ќе биде каде каде тухвај. Ото на хак унди била, бути ќе не бириме ахар даган очинен тетерите. Итерге дела туттакане да станарем боле. Амнук по туттакане. А ја екземпляр халбу тоа. Амнук пола, а ја пола. Ха не интерене баба била гато, хајде рамандук туткалнак. Оне знаете за овоска таар бути ти сактар. Синанди. Синанди, не ми кини, кини ќе ренен кабики, оне кини танстарен најчедот, ми танстарен хајде рен, оне кој рамбан ханато.
Инник оказался тохто хвалю. Чего это настолько грохана дает Янаду? Он сам же он кирбите мяка. Анаде. Он кирбите. Ага. Он там был сангадел не до и колечко дырами вырулях бы гамай гага. Ханга тут оловки не дадя кое обсюрахта не табол бы тади. Сахам талбатанга хадиен бу. Книги тахар журнал книги динатлер бичиктер, но мы журнал динатлым бе. А то бы бить его журналом все. Он тахар бутом. Манда волна на кох ден хана тахар бутом колобру. И бывает, басты как страница традиционная, дренки дерет для ахмунду, как дня дет традиционная. Хаян тахана ди. Хаян тахана. Бе бывает, олор бить бить танг страниден. Я то постепенно баран бу журналга, бу мин теттик платьялар ден. Халак теттик кыргыттарган улак теттик кадар бахлар ден колобур манда. Мин бле олор кату жирб кей буйтнан. Кадары идрисчек кодулелимин бием. Он то киндер кеттин дядьми манда бастаки бу платьялар бун бартин халдайдан бартин киндер битим. Он это ханан бу колобур манда бифюрой платьялар ич арас. Балар манда выкрикалар барта манда баллар кусулар баллар. Он это ханан манда бием огом колобур туи битер бите. Технолог дизайн колледж битер бите се. Он это дизайнер модельер. Айлхана фонок колледж. Айлхана ден. Айлхана та он бики не коллекция та версия манда. Антон, матан дипломная тура бутура ранда комиссия витан тас. Комиссия вите, он на манна тан балдар то, он на манна пошаговый день бар холовер бидек. Ким когда хатаба ки бед ман курен, бу пошаговый не курен тюватик тен сеп холовер, он горон дед. Вот это я дирки бад ман горон сеп курдик сеп. Он на манна тан нами же дикий лер бидем манна намолуха куба символ лахти вот та. Куба кихи лер бидем манна. Чити куда ман уотта тан старда бар, окр оларгода бар, их тан хаде ден бар он на Аманна тохтин бар. Были орта астак тёшелерге дейін, че кыргыттарге дейін, че мбеем састақ ебетнаны. Кыргыттарге намын, біле, бұ мандык эскестер келдер бетін мандык. Бейм, күржуваны кегетілдер қылыр бұ, он тоқсы сөйбет өтеуе, сөйбе, сөйе сағылын тұгар, бейм аны жақталар бұ мандык бұдык бұлақ, қалдар бақылар кетелдер еді қылы бұ, ұстандыр дейін. Умандиктер келдер бити, мандиктер уже кордим, мандиктер уже тиктен каде хеджалар, онда били телефондулар, дени тоа танг, се викрека тоа баро волар еден дилен, онда барата баба пола манд викрека. Е на лок тута билерим боле, бием. Е бием кенин билер баба лане. Бием биенин. Билем бола хая хам нак дяжер хам нак каде би танг сник хеджалар. Аха. Ден. Е, мато бием сакла танг кетерген тухесе билуни. Тан бием билен тухесе билур болам, дам бастан. Мандык кыпкыл, мандык тох сонтик дебетим. Ол кыпкыл сомынан, ол Туниска бар бұты, ол Москва бар бұты. Кыпкыл сон дебетим. Кыпкыл сон, оны мандык кергелді ағаты. Оны ұлаха мандык, оны мандык ұйқаған бастан еті, ипподромғы ол сағын ұйқ боларды. Онында кетен келдіп бір ол өнерге жән күрелдер. Әрі қайда бастан кыпыстан ағатым, онтан отыры болан баран. Через год кольбитым уже идёндар уже он дико нахтар это. Ага. Ладно, мы кейтен кихлар болади. Холоварлани тюктерди. Он это. Ага, ман бахалса кольдрим миха. Ага. Журналы тен кихи идёндар и тюгун дюнди ден тахар холо кимед биар. Ану биар болади. Бен фантазия им биар сатырок тахан. Джонга бед дан исе яга уса сайд данир бетинге. Мм. Ян туан дин. Бу кыскан эме ой буккун дин кинен ди ана минен такай бутан ду эбитер кине кадер айлгаттан нек жордах ту эбитер ийин көрөн оттан үрүктерди. Атан мен анык бар кинеха бетерме бар бугалаксе. Атан бар бугалак нурый дурун наха себир. Тегерин ондук наха ондук доктор диана баппын колор. Оным кине дийтинен үлерин себир кине бай барда. Антан артистик институт бетер бетер ондук астаризна бетер бетер мамонтовка. Олонтурын дэти ти тох кадаха мамонтов наха жай украшен югран тар бута. Дипломный гар комиская бит олонтан. Эме ужур дура болоттан ужур дырба. Хонын ебене ужур давдын кады кенеме мейттан дулаға дейін. Антан тэхэ верағаны. Верімін бола, да. Антон солын дейін шөдегесі болан дейе бола постепенно бұл. Бұл оңан төхе кепсіте ағаты, егі бұл сақа қолу бір ейхен, ейін тұғынан, кепсетер болақ бұл, кепсетер болақ бұл. Кені мейін әрсі әлбәбілер көді бола шығандары. Әлбәбілен келбіп бола шығын, яғын сұрда тачы, оңдыған өкіжігінің өбіттіген ашығын. Анан конечно, онда көп болады. Учатылар ия қолыбар кепсіздерге дерден тірейіне болады. Тондық болады. Арда сол қолыбар күнияны бол баққа бебеніне сайынлары кем өскені әрі. Білден тұрар кейіне тіндік. Бұдан көйттүрді оны туғалақ. Туғалақ болады. Кенеғада туғалақ, мияда туғалақ қолыбар. Төте бетті оғылыр бұды түні өріне біттеймінді қолыбар сіңмер. Студенттер бұдан сұра. Төліға ұлыс-ұлыса ұлық атынатынды көрер сақытың әңсе. Оннық әбітті? Оннық әңсе. Даже арнаменлерін атынды көрелер ұлық ұлық көрдік, мен түгіме қадеті қайдар әрейті оқ соғыз болады. Оның мәхеме белгі түмер болдан, өйетер ұлық өргін емір. Әні, көрден сұл ұстады бұл ұчысталынан преподавателінің өнерден келдің Намбет колледжігар. Өретерден білден тұра ұлыс интерегіне бір түйен ұстық. Отайын бәйін қантан қолы бұра көз ұлағыны, есене ұлағыны, ейі ұлағыны. Мен өсінің бәйім нағады үйдім сақы әвінсе. Сайын ай, бейді де аны, намыңға бейді де сайылан көрі дікпін. Күрік дайды бар барамын.
он айлға айджер бұнна сөйлеймін онына. Айлға айджамын, онына мен фантазиям, эскиздерімен барыта дойдубар жамын, деп спокойно олдық бұнна, кемде мәдебетгер тақсан келелдерсі. Дойдубар дентек қанна чоғыла? Бәйім сонтар ұлым білючайын елігіттен дүнжабын. Ана шебай, ана музейді ақтыру шебай, музейгі дәргер менесі, бәйім тоқыңырым бербетін подарок. Это подарок на тирболах. Белехтия. Белехтия была. Это белехтия, видимо, когда традиционная сондорд. Я и кидаю начал тогда хам, просто как сомун. Бем почти санга были не хемин. И кид санга сону белехтия. Я кидаю кидаю начал тарки не белехтия, видимо. А когда тебе осколы были игар, он то музей были игар, где кудук. Он то мин ханьгар то хпун осколы вар, он то двор кинни мигин и тентар вот тартен. Я репет тентар махталн дем была. Вот такие нерге. На что идет это не белехтия? Он коловар сидим бар, иди. Сидим бар была. Он на беле кенчаре четыре котре сидим бар. Он это были бы, олор как уютеллер, околомин, он саны мандак димба. Ол тангам материал мы локсова это бы кортек кисе, и кидун чал талдаха вола вот. Он сам Петербурга барамун он на барамун, он материалы специально атылана албата манна. Атылана ала мы тик пити, молун ол бин ол тангам кодакти тилер, манда тангам бин олор то сохти дилдер. Оказывается, ол дахана тохтого супунку достанга сади. Катин тунан дебили кепсиан дяти. А, нахашви. Катин тунан тен Бемар лахтен манда кратюль бәтірәп өтімсе. Онда бай күпкілердің бәттен бәді қатын күпкірі қатынға барамын оң үрепін күрік. Онда дәжі бі олар кітті мұлқыз тұқтастық бінен онда баран ол қатын тәйбан ұтыян қалар репін. Ол қатын тәрісі сағы сырданылар үйнелер онына. Оның театр бұ барлымдықтен атта өтім болын сөп. Оның тия оны ебен баран мейін үтістен ол сереттен баран көтіғана қалар. Ол қатының мейін кітетеп үстен ұлы адам білген кірейді, конечно. Он сылай барам күттанам. Оны солан қалбы деп өтті олар тұстыуды ұлы дияда. Күнде бұ күрдікті? Атын семей бейім күдікті жәнер болды. Улата нерде. Улата нер болады. Тұрарын күрдіқіне? Тұрарын күрдіқіне, ахай өрем. Сұры сылғы бен ағаттығынлақ болағына, бек болмасы ұқтығып болады, тиндеқ біне білем алас бір. Оншан сразу олы қатың бар сүйірем. Бамбаса қатыңым тұрар, я үшір жырвай деп күрдік. Не знаю, мне такой манды қайдарындық чувство бар. Олы қуғаныларым болу, қарақпар бұ бар күрдік. Аны күрдік, онына тұрамын бұсылғы тұқ болу, тұғын тұғы шөйден, тұғықтан кәді қомай бұппын. Олы қатыңымын күтір қайдары өлестер күрдік. Кепсетер شی و تختان میکنه. اهلتی دخانه میبرد بولانی باست بولانی. برد بولانی ها. ام باست. دیم آن نمین تختان ها با یتلوی کرده. نه. میاد تو بو سفرمینه ایر تان آن دیر بود تخت بولانی دیبت ده. اون طرف خلور بو بین میام استودیان کمی لیت نگالدم دیپلم نیلیت هست. بو خلور بو مندک شوکتن برد کیس مندک یتلوی کدی نه تنر بو خلور. اون تو آن بو مندک یتلوی کروم نه بلوی موزیگر برد اون دتوی بخوی موزیگر برد اون نه جام کرد بپیت اون نه بو تو لقانه دیان کروی دلارم اند باش چو خمیت لقانه دکتر اینجا خیلی دیان سه اون بالا کنده رو کسی ارکو بالا نیکسی ور بیسیخ تهران تهران لاره ویت تون دیگر بتن دیان کندک سه اون نه بالا هن بی اون مکتر که بترین کنید تن چه بی مندک تو خلیه سپین خلیه او کنده بید کنده کی اون حالو یتلوک میلار جنگر بود تو یه خمول نیست اونه بیل خوست خمول نیست اونه ویژب کلام یتلوک بود اون نه خلو تخت ماتیلان که ملور تنبیه لری تلون من تخت و آن اوست تختیم بولش شب یکشنبه بار بولش منن و اینا بالا اوها صبح من دیده و آن دو من با تسبیله و تو کوهان تخت کل بتن دکنر برتا تخت کارس خال بولادی و کس اگه سیم بک کس اگه سعی دنده مهدیم بولا و خدا من کدکه و تن بین تو هتی نخلو با کارس خالی دنر تو هنگامه وای تو هنگام تو خنده دیجی برتا برده برتا برده اون کیستلیم بول با تخت بولان خلو برتر تخت ری من ردکتورانه کارستانم. دیمین با همستان دوید دوستی دخمه دیان چه استان سیم دوید دوستی دخمه هم باستان یورس پینه هاتم سیم. حالا ارهمیه کارستی رو دخه در کیرم نه علاجی رو باست که جکیه تیگر. اونتن ایکس کنیم بالا نه جمر تا خاجون. جنم دیان تن روزه اوره جنم نر برد تا خاجون. اونتن علاس پر برامون. ولاتا مین. اون علاس پر برامون تو غرلا بون اون تو پنی جاجم که نوبت. چه با توخت بولن سیب تو کربلی عیل خاتن چه با تورخت بولن خطرکت بولن خطرکت بولن نکتن کلیمین آن تیج آن تیج برام امیرجان دگلاب نمیه اگر کت منی ابریگایت کدگل زنید دمیتریون دبیون کلیم تو ببین اولون ایر جغرون سیتی هیلرن تو هنگ کپسیف نیمی نه و کنن مختن دبون وانه یه خب ببیم میتون ایر جغرون تو میگن یه قدو کپسیم یه استرالی تو هنگ دیگه که دیگه بیم بله خونه بان، اونا تا اینکه تن دانه بیهیم بگو کرد که استیم که بسیار نرگنن یوردیان ارنسان نبین، کنده کرد چر بید، بالغم تا تین لقان لقان مختل، وانه کلر ندیده کرسیا قدری اتینه بولم.